Үтүө күнүнэн күндү Ньурба куоратын олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара! Ахтан-санаан ааһыаҕыҥ диэн биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги биир дойдулаахпыт, эпосовед, фольклорист Николай Васильевич Емельянов 100 сааһыгар ананар. Ньурбалар ытыктыыр, киэн туттар киһибит Николай Васильевич Емельянов, филология билимин доктора, СССР Академиятын Сибиирдээҕи салаатын үтүөлээх ветерана, норуоттар икки ардыларынааҕы Түрк академиятын чилиэнэ, наукаҕа үлэтин туһунан филология билимин доктора, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреата Василий Васильевич Илларионов инники биэриибитигэр сиһилии кэпсээн турар. Онтон салгыы филология билимин кандидата, гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар проблемаларын институтун научнай үлэһитэ Айталина Ахметовна Кузьмина, Николай Васильевич фольклористикаҕа үлэтин бэлиэтээн билиһиннэрбитэ. Билигин Николай Васильевич кимтэн кииннээҕин, хантан хааннааҕын, ханна үөрэммитин туһунан билиһиннэриэҕэ. Николай Тарасович Степанов аатынан Чаппандатааҕы фольклор литература түмэлин салайааччыта, Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын туйгуна, Чаппанда нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, судаарыстыбаннай сулууспа бэтэрээнэ Татьяна Дмитриевна Сидороваҕа. Убастабыллаах Ньурба улууһун олохтоохторо! Эһигини үүммүт 2021 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, Үлэҕитигэр, үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилэри, уһун дьоллоох олоҕу. Бу үүммүт 2021 сыл тохсунньу ахсыс күнүгэр биһиги биир дойдулаахпыт, Дьаархантан төрүттээх бөдөҥ фольклорист учуонай, Аан дойдутааҕы түүрдэр академиятын академига, Арассыыйа наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын үтүөлээх бэтэрээнэ Николай Васильевич Емельянов 100 сааһын туолла. Николай Васильевич 1921 сыллаахха Дьаархан нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини оҕо сааһа Дьаархаҥҥа ааспыта. 1931-32 үөрэх дьылыгар Николай Марха сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирэр. Онтон 1932-33 үөрэх дьылыгар Чаппанда сэттэ кылаастаах оскуолатыгар иккис кылааска үөрэнэ кэлэр. Кини Чаппандаҕа иккис уонна үһүс кылаастарга үөрэммитэ. Төрдүс кылаастан төттөрү Мархатын оскуолатыгар үөрэнэн 1937 сыллаахха Ньурба маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар үөрэҕин салгыы киирэр. 2018 сыл муус устар ыйга Ньурбаҕа Үлэ, тыыл, комсомол бэтэрээнэ Гаврил Тимофеевич Лобашевы уста киирэ сырыттахпына, Гаврил Тимофеевич бэйэтин архыыбыттан киниэхэ Алексей Кара бэлэхтээбит хаартыскатын көрдөрбүтэ. Бу хаартыскаҕа эн биир дойдулаахтарыҥ Семен Семенов уонна Алексей Софронов бааллар диэбитэ. Ону уонна түһэрэн ыларбар көҥүллээбитэ. Билигин бу хаартыска көрдөххө, Николай Васильевич Емельянов Бииргэ үөрэммит табаарыстарын кытта тохсус кылааһы бүтэрэн баран түспүттэр эбит. Онтон икки хонуктааҕыта биһиги биир дойдулаахпыт, филологическай наука кандидата Светлана Дмитриевна Мухоплева биһиги түмэлбитигэр эмиэ Николай Васильевич Емельянов 1939 сыллаахха бииргэ үөрэммит доҕотторун кытта түспүт хаартыскаларын түмэлгэ ыытта. Кини ахсыс-тохсус кылаастарга маҥнайгы выпускниктары кытта бииргэ үөрэммитэ. Тохсуһу бүтэрэн баран ыалдьан, оҕолоруттан хаалан, онуһу 1942 сыллаахха бүтэрэр. Ол да гыннар маҥнайгы выпускниктар үгүстэрэ кинини бииргэ үөрэммит табаарыстарынан эрэ буолбакка, чугас доҕордорунан ааҕыллара уонна ити доҕордоһуулара олохторун устатын тухары уһун сылларга салгыы бара турбута. 1976 сыл. От ыйын сэттис күнүгэр Николай Васильевич Чаппаннаҕа кэлэ сылдьан Николай Тарасовичка ыалдьыттыыр уонна тэрийбит музейын сэҥээрэн көрөр. Музейы сэҥээрэн көрөөччүлэр кинигэлэригэр кини маннык суруйан хаалларбыт. Николай Тарасович Степанов үтүө баҕатынан тэриллибит музейа ситэриллэн, байан иһэрэ биһигини саха фольклорун чинчийээччилэри сэҥээрдэр уонна үөрдэр. Музей саҥаттан саҥа матырыйаалларынан эбиллэ, саҥардылла, өссө даҕаны ситэ-хото турарыгар баҕарабыт. Онно общественность көмөтө улахан наадалаах. СССР наукаларын академиятын Саха сиринээҕи филиала тыл, литература, история институтун фольклорга сектора инникитин даҕаны көмөлөһө туруоҕа. Филологическай наука кандидата фольклор секторын сэбиэдиссэйэ Чаппанда оскуолатыгар иккис, үһүс кылааһыгар үөрэммит Николай Емельянов. 1986 сыл бэс ыйын 16 күнүгэр Николай Васильевич СССР наукаларын академиятын фольклорга комплекснай экспедициятын Николай Тарасович тэрийбит музейыгар сырытыннарар. Комплекснай экспедиция салайааччытынан Новосибирскайтан учуонай, филологическай наука доктора Соктоев Александр Бадмаевич, фольклористар Андрей Кучеров, Владимир Новиков, институт научнай үлэһиттэрэ Ойуунская Сардана Платоновна, Ефремов Прокопий Елисеевич, Саха театрын главнай режиссера Борисов Андрей Саввич уонна журналист Титов Василий Николаевич музейы сэҥээрэн көрөллөр. Күндү доҕоттор, билигин Татьяна Дмитриевна кэпсээнин сиһилии ситэрэн биэриэҕэ. Николай Васильевич сиэн балта, үһүс нүөмэрдээх Ньурба начальнай оскуолатын учуутала Федорова Сардана Николаевна. Үтүө күнүнэн Ньурба олохтоохторо! Мин биир Саха сирин бөдөҥ учуонайын, биһиги биир дойдулаахпыт Емельянов Николай Васильевич туһунан ааҕан иһитиннэриэм. Николай Васильевич Емельянов Ньурба улууһун Бастакы Дьаархан нэһилиэгэр 1921 сыллаахха тохсунньу аҕыс күнүгэр төрөөбүт. Николай Васильевич төрүтүн туһунан Герасим Иванович Васильев Быластаайы Оттубут уоттар уҕараабат төлөннөөх уонна Кулуба аҕатын ууһа диэн кинигэлэриттэн ааҕан биллим. Герасим Иванович ити кинигэлэригэр Николай Васильевич туһунан чуолкай чахчылары биэрбит. Николай Васильевич аҕата Василий Федорович Емельянов, ийэтэ Анна Егоровна Кузьмина диэннэр. Бэрт элбэх оҕоттон кини уонна балта Катя тыыннаах хаалбыттар. Герасим Иванович суруйарынан Николай Васильевич ийэтинэн Бүөтүр Силэпсиэп Дьоондоор кулуба быраата Ылдьаа Силэпсиэптэн төрүттээх эбит. Бу Ылдьаа Силэпсиэп Дьаархан нэһилиэгин ыстаарыстатынан талылла сылдьыбыт. Ол гынан баран убайын Бүөтүр Силэпсиэп бэрээдэгин көрбөт, нэһилиэнньэ хам-бааччы олоҕун аймыыр диэн дуоһунаһыттан босхолообуттар. Ылдьаа Силэпсиэп сыалынай нуучча кыыһын кэргэн ылан икки уолламмыт. Сүөдэр уонна Суон Уйбаан Ильиновтар диэн. Суон Уйбаан уолла, үс уоллаах. Баһылай, Миитэрэй уонна Александр диэн. Балартан Баһылай чаччыыналыы, Александр ыстаарыстанан талылла сылдьыбыттар. Баһылай Уйбаныаптан икки уол, биир кыыс төрөөбүттэр. Сэмэн Боккуот, Уйбааны кинээс уонна Ныан кыыс. Боккуот элбэх оҕолоох эбит, олортон биир кыыс Дьаархан киһитигэр Куһумуун Дьөгүөргэ кэргэн тахсан Аана Мэхээлэ диэн оҕолордоммут. Николай Васильевич бу Боккуот сиэнэ Аана уола. Мин эбэм Ксения Николаевна Суон Уйбаан кырыаран төрдүс уолун Иванов Николай Иванович күл баттах кыра кыыһа. Иванов Николай Иванович күл баттах чаччыыналыы сылдьыбыт. Онон эбэм уонна Николай Васильевич чугас уруулуу эбиттэр. Николай Васильевич аҕатынан төрдө инньэ этиһиилээхтэн саҕаламмыт. Ньурба биллэр фольклориһа Николай Тарасович Степанов суруйбутунан, Ньырбакаан орто уола Ырыа Быркына хоту баран тоҥус кыыһын кэргэн ылан билиҥҥи Дьаархан сиригэр кэлэн олохсуйбут. Дьаархан диэн оҕоломмут. Дьаархан Тааркаайы, онтон Тааркаайы суос-соҕотох Боруллуо диэн уолламмыт. Боруллуо тоҕус уолламмыт, олортон биирдэстэрэ этиһиилээх эбит. Бу этиһиилээхтэн Куоһуркаан удьуора саҕаламмыт. Куоһуркаан төрөппүттэрин да, бэйэтин да дьиҥнээх ааттара умнуллубут. Куоһуркааннаах түөрт оҕоломмуттар: Улахан Ньэмилийээн, Кыра Ньэмилийээн, Дьэргэйэр уонна биир кыыс. Кыра Ньэмилийээнтэн Баһылытар Сүөдэр, Мэйик уонна биир кыыс төрүүллэр. Баһылатар Сүөдэр аҕыс уолламмыт, биир Чырах Аана диэн кыыстаммыт. Уолаттар ааттара Уйбааһа, Масчыт, Бааска, Ньиччээһэ Өлөксөй, Маайка Бүөтүр, Киҥкис, Тараҕай Уйбаан, Бачыҥка Баһылай. Бу быһалытар Бааската Боккуот сиэнэ Аананы кэргэн ылбыт. Кинилэр элбэхтэ оҕоломмуттар эбит даҕаны оҕолоро олох сыппат эбит. Ол иһин уол оҕо төрөөтүн кытта хотоҥҥо таһааран, хотон түннүгүнэн Дуолгай Павлова Дарья диэн эмээхсиҥҥэ биэрбиттэр. Дуолга эмээхсин оҕону сиир абааһыны муннараары бэрт уһуннук кэннинэн хааман дьиэтигэр илдьэн икки сыл ордук ииппит. Бу оҕо Николай Васильевич Емельянов эбит. Мин эһэм Иннокентий Петрович Федоров Николай Васильевич аҕатын кытта бииргэ төрөөбүт Майка Бүөтүр 15 оҕотуттан суос-соҕотох хаалбыт уола. Онон эһэм Николай Васильевичтыын бииргэ төрөөбүт түүлэр оҕолоро. Мин эһэбин эмиэ саҥа төрөөтүн кытта хотон түннүгүнэн дуолгай эмээхсиҥҥэ биэрбиттэр. Эһэм орунугар саҥа төрөөбүт ыт оҕотун укпуттар, уҥуохтарын сиэтэн, икки хараҕа суох буолан эрэй бөҕөтүн көрөн өлөхтөөбүт үһү. Онтон дуолга эмээхсин Киэсэбин түннүгүнэн ылан баран икки биэрэстэ курдук кэннибинэн хааман абааһыны муннараммын оҕобун киһи гыммытым диэн кэпсиир эбит. Николай Васильевич дьонноро Дьаархаҥҥа Андылаахха олорбуттар. Кини онно төрөөбүт. Олох кырдьа эрдэҕинээҕитин туһунан чуолкай биллибэт эбит. Биир балтылаах Катя диэн. Бу кыыс 12-тигэр үһүгэр эмиэ ыалдьан өлбүт. Онон Николай Васильевич дьонугар соҕотох хаалбыт. Онтон мин эһэм ииппит аҕатын улахан Емельян уола Ыстапааны олох да ытылларга уурбуттар буолан баран босхолообуттар. Хайдах, тоҕо быыһаммытын билбэттэр. Николай Васильевич 1938 сыллаахха Марха сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн баран Ньурба орто оскуолатыгар ахсыс, тохсус кылаастарга маҥнайгы выпускниктары кытта үөрэммит. Онтон ыалдьан оҕолоруттан хаалан 1942 сыллаахха бүтэрбит. Күндү доҕоттор, онтон билигин Александра Догуева толорутугар Василий Иванович Иванов Чиллэ Баһылай Хорула Боотур олоҥхотуттан быһа тардыыны истиэҕиҥ. Күн күбээ дьыбахатыыр кэргэн кэпсэтэ айыы бахсылаахха тиийдэ, атын сэргэҕэ баайан баран маннык диэн саҥалаах буола турдаҕа. Дьэ Оҕобут этиэхтэн саҥара саҥа саҥардаан биһи оҕобут туох диирий онуоха кылыстааны куоманна хардарда Үнэ диэн баран саалаан батан субуйа тардан баран икки үс кэмиэтэлээх сиргэ тиийэн тохтоото биһиги да киһибит хаалсыбата саабылаан батан субуйа тардан ылан баран хонно баар буола түстэ. Орой-оройдорун ойбуннаһан бардылар, хабыытыы-хабыытыы хабыйсан бардылар, үөгүлүү-үөгүлүү өттүктэһэн бардылар, илиилэрин, илиилэрин сиэтэн истилэр, адаа-адахтарын тэбистилэр. Ол эрэн орто дойду дуолана өйөөнү баан киирсэ сырытта. Кыыс оҕо барахсан тыына буора кылгаата, көхсүн тыаһа күрдүргээтэ, сылайан тобуктуу кэлэн түстэҕэ. Уону маннык диэн сагалаах буолла. Инньэ дии санаатын истээт, күн күбээдьи бухатыыр илиититтэн тардан турардаҕа уонна үөһэ оҕустартан үс хамыйах хаан аллан тахсыар дылы, аллара оҕустартан алта хамыйах хаан аллан тахсыар дылы уурастылар уонна илиилэриттэн сиэттээн дьонноругар тиийдилэр. Дьонноро уруйдуу-айхаллыы тоһуйдаахтара. Бу кэнниттэн айыунаар ылдаҕан эдьиийдэрэ кэлэн алгыс этэн амалыйда. Дьэ биирин даҕаны биэбэйэм, быраатым күннэр күбэдьэ, уонна хиэтимэ кылыстана куо, Ыам буолар күммүтүгэр Алгыс тылын этэбиэн, үрдүгүтүттэн үргүбэтин аллараттан аргыраргыйбытын Алуоккотун оттоҥҥут Ала дьиэни тэринэн ят Үстүүр саханы үөскэтэн Атырдыр оҕону тэллэтэлээн Түөртүүр саха дэрдэдьэ Буолар имини диэтэҕим, диэстиирини саханы биһэтэҥҥэ ят Алтайни саханы айхаллаҥҥыт эһэгэрдэр Саха сирин киэн туттуутун ыччаттаргыттэнидеон. Николай Емельянов 1942 сыллааҕыта Ньурба маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын бүтэрэн баран, Таркаайы нэһилиэгэр оскуола учууталынан ананан тахсан үлэтин саҕалаабыта. Бу үлэлээбит кэмнэрин туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот айымньытыгар сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Таркаайы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Ирина Ивановна Моргусоваҕа тылы биэриэхэйиҥ. Емельянов Николай Васильевич Хатыҥ Сыһыы сэлиэнньэтигэр Мархарт оскуолатыгар 1941 сылтан 1955 сылга диэри үлэлээбит. Маҥнай математика, биология учууталынан, онтон 1942 сылтан 53 сылга диэри завучтаабыт. Николай Васильевич туһунан үөрэппит оҕолоро, коллегалара ахталларынан элбэхтик ааҕар, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, олус аламаҕай майгылаах киһи эбит. Завуч буолан сыл аайы үөрэх сылыгын устата 129 төгүл уруокка сылдьар эбит, олохтоммут графигынан систематически сылдьар эбит, арыт выборочно сылдьан педсовекка уруок ситиһиилэрин, итэҕэстэрин дьүүллэһэллэр эбит. Холобура, оскуола директора Григорьев Никита Николаевич 39 сылдьар буоллаҕына, Николай Васильевич 129 сылдьар эбит. Педсовет мунньаҕа холобура уруок сыл устата, үөрэх сылын устата 21-дэ, 25-тэ буолар буоллаҕына, онно араас боппуруостар көрүллэллэр эбит. Быһаарыллаллар. Оччотооҕу ирдэбилгэ эппиэттиир учууталларга методическай, дидактическай өттүнэн көмөнү, сүбэни-аманы, хонтуруолу олохтуур эбит. Ити барыта педкэлэктиип үлэтэ үрдүк ирдэбилгэ эппиэттииригэр тирэх буолара саарбаҕа суох. Николай Васильевич хатыҥ сыһыыга олорон маҥнайгы кэргэнэ Евдокия Семеновна Андреева ыалдьан өлбүт. Саас аайы кини уҥуоҕар баран сибэкки уураллар эбит, кыра кылаас оҕолорун кытта. Ити буоллаҕына кини уҥуоҕа балыыһа таһыгар турбут чугас дэриэбинэҕэ өлүһүн баран сылдьаллар эбит. Хатыҥ Сыһыы дэриэбинэтигэр аҕата, ийэтэ, балта кэлэн бэйэлэрэ оскуолаттан чугас турар ампаар дьиэҕэ олорбуттар. Тус олоҕор таптыыр дьонун 18 саастаах балта сэллик ыарыыттан, кэргэнэ Евдокия Семеновна Ыалдьан эдэр сааһыгар өлөннөр олус аһыйбыт, курутуйбут уонна эрэйдэммит эбит. Ийэтэ, аҕата кыыстарын аһыйаннар ыарытыйан кырдьан баран иккиэйэҕин дьиэлэригэр син өр олорбуттар. Николай Васильевич олохтоох балыыһаҕа үлэлии кэлбит, быраастыы кэлбит Вышегородцева диэн нуучча дьахтарын кэргэн ылан 1955 сыллаахха Дьокуускай куоракка көспүттэр. Марха орто оскуолатыгар историк учуутал ити саҕана Степанов Николай Ильич Марха улууһун былыргы кэпсээннэрин, сэһэннэрин хомуйар эбит. Итиннэ оскуола оҕолоро эмиэ кытталлара. Эрдэ 1934 сылларга элбэх оҕолор сүүрбэччэ сурунаалы илиилэринэн хомуйан суруйан хаалларбыттар эбит. Итинник хомуллан Ленинградка икки туомнаах «Исторические предания якутов» диэн сахалыы-нууччалыы суруктаах икки үтүөкэн кинигэ 1960 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыт. Ити кинигэлэри саха биллиилээх полкылариһа Георгий Устинович Эргис хомуйбут, оттон Петр редакторынан Марха орто оскуолатыгар икки сыл үөрэммит, хас да сыл учууталлаабыт, завучтаабыт Николай Васильевич Емельянов үлэлээбит. Куоракка көһөн Николай Васильевич научнай үлэннэн умсугуйан туран дьарыктанан, учуонай-фольклорист, филологическай наука доктора, бэчээттэммит алтыанча научнай үлэлээх буолбут. Николай Васильевич Емельянов Дьаархантан көһөн кэлэн Орха орто оскуолатыгар үлэлээбит, 14 сыл үлэлээбит. Аҕата, ийэтэ, балта, кэргэнэ бары Марха балыыһатын таһыгар баар кылабыыһаҕа көмүллэн сыталлар. Уҥуохтара бары мастан, үрдүнээҕи кириэстэрэ тимиртэн, лаабыр сэбирдэҕэ киэргэтиилээх этилэр. Билигин эмэҕирэн, алдьанан бүппүттэр. Дьаархаҥҥа Емельяновтар баай төрүттээхтэрэ эбит дьиэлэрэ хойукка дылы оскуола буолан турбут. Хатыҥ Сыһыы дэриэбинэтигэр быалы Баһылытаарап Бааскалаах диэн ааттыыллара. Көспүттэрин кэннэ кинилэр дьиэлэрэ элбэх ыаллар олорон ааспыттара. Билигин ити дьиэ Эргэрэн, ыалга гараж буолан турар, олус бөдөҥ бэрэминэ маһынан тутуллубут буолан, билигин даҕаны сэргэх көрүҥнээх уонна туһалыы турар. Николай Васильевич туһунан итинник кылгас ахтыыны оҥордум Наргусова Ирина Ивановна, Хатыҥ Сыһыы олохтооҕо. Таисия Кучурова уонна Валерий Платонов толорууларыгар хомуска сахалыы матыыптар. Николай Васильевич Емельянов сүрүн үлэтинэн-хамнаһынан академическай таһымнаах учуонай буоларын үрдүк таһымнаах научнай үлэлэринэн көрдөрбүтэ. Ол курдук Турция биллиилээх фольклориһа Метин Эргун кини олоҥхо сюжетыгар аналлаах монографиятын турок тылыгар тылбаастаабыта. Маннык чиэскэ-бочуокка чахчы улахан эрэ таһымнаах учуонай тиксэрэ биллэр. Ол эрээри Николай Васильевич фольклор сиэктэрин сэбиэдиссэйинэн үлэлиир сылларыгар учууталыттан Георгий Устинович Эргистэн холобур ылан, өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтэ ыытар тэрээһиннэригэр консультант, дьүүллүүр сүбэ чилиэнин быһыытынан кыттыһан барбыта уонна бииргэ үлэлиир учуонайдарын көҕүлээбитэ. Өр сылларга культура управлениетын салайан кэлбит Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Прокопьевна Олесова ахтыытын истиэҕиҥ. Ньурба сирэ былыр-былыргыттан элбэх учуонайдардааҕынан биллэр. Бу Саха сиригэр биллэр улуус буолар. Онон оттон олортон тибиир эмиэ улаханнык биллибит учуонай Николай Васильевич Емельянов туһунан кыракый ахтыыны бу чопчуолаан 1919 сыллааҕы ыһыахха кэлэ сылдьыытын иһин туһунан кэпсээ диэбиттэрин бу кыратык ахтан ааһыам. Николай Васильевич Емельянов бу саха фольклорун үйэтитиигэ улаханнык чинчийэн үлэлээн билбит киһи буолар. Ол курдук кини бу олоҥхо эпоһыгар күүскэ үлэлээн, олоҥхо ассоциациятын тэрийиигэ эмиэ үлэлэһэн, үлэлэспит дьоннортон бастыҥнара буолар диэн холобур ааҕан истэн көрөн билэбин. Кини аты бу Урукку кэмҥэ олоҥхолору үйэтитиигэ уонна олоҥхо ис хоһооннорун ырытыыга, олоҥхо ис хоһооннорун бу туох наардаан араарыыга олох киирсэн элбэхтик үлэлээбит уонна элбэх киһини ииппит, такайбыт, фольклорист оҥорон таһаарбыт киһи буолар. Киниттэн Ньурба учуонайдартан эмиэ бу фольклорга хаамай күүскэ үлэлээбит киһибитинэн билинэбит. Онон ол да быһыытынан Бу биһиги урут буолар ыһыахтарбытыгар туох баарыттан бу саха сиэрэ-туома, фольклора көстүүтүн барытын оҥорор улуус буолар этибит. Онон сиэрдээн ыһыахтарбытыгар куруутун улахан учуонайдары, улахан үлэһит дьону ыҥырар үрдээх бу үчүгэй традициялаах улуус буолар. Ол быһыытынан оттон биһиги бу 1989 сыллаахха Марта Романова Гоголевалыын үлэлии сылдьаммыт оччолорго Тарас-Свет диэн этэ. Ол онно олор халалталарынан эмиэ халайтараммыт элбэх киһини ыһыахха ыҥыран аҕалтарбыппыт. Ол курдук учуонайдар учуонайдар ким Тимофеев кэргэнни Тимофеевтар Чуукаартан төрүттээхтэр. Петров Николай Петрович ити да Тимофеевич ким Маалыкай Бордоҥуттан уонна Федот Григорьевич Сопронов Малдьаартан төрүттээх учуонай эмиэ фольклорист устааччы Баһылай Петрович Эмиэ туох куруук майтапы үгэһэрдээх оччолорго таһаамай бастакы устааһын кини хаҕалаабыттара буолу кинилэр тилинчилэр. Кини кэлсибитэ уонна бу ким Илларионовтаах бу үөрэнээччилэрэ кэлсэннэр бу Николай Васильевич Емельяновтыын арыаллаһаннар дьэ биһиэхэ бу ыһыахха өссө да элбэх үгүс дьоннор ырыаһыттар кэлбиттэрэ. Ону атын улуустартан эмиэ кэлэттээбиттэрэ. Инньэ гынан бу ыһыахпыт сүрдээх эмиэ таһымнаах уонна ол эһиилигэр буолуохтаах ЮНЕСКО ыһыахтара бэлэмнэнээһин курдук буолбута. Ол ыһыахха ото урут туох түһүрдээх сүдү олоҥхоһуттар, тойуксуттар, холобура айах баһылайдаах бааллар буоллахтара дии ол кэмнэргэ. Уонна Тоньукутта курдук, Чоомут Осипов курдук, Һыччыкы Хэмэн, Хэмэн Тимэппиэп курдук уонна Балбаар Мисаиловна уонна тойуктаах Марына курдук сүрдээх сүдү дьэ ырыаһыттар норуот маастардара норуоттан таххыбыт талааннара туох таллаан туойан бириэмээн аҕыһуончалы түһүлгэни оҥорон түүннэ икки түүннээх күнү бүтүннүү ыһыахтаан туох даҕаны күнү били тахсар күнү ойутан диэбит киирэр күнү киллэрэн диэбит курдук туох да киһи кулгааҕар хаалар хаалар куоластаах дьоннор баар кэмнэр этэ. Онон да буолуо, оттон оччотооҕу ыһыахтар, сүдү улахан ыһыахтар буолааччылар уонна этэргэ дылы хаамый бастыҥ ыһыах бастыҥ көрүҥүнэн оһуокай оччолорго оһуокай, тойук туох да аһара өрө тутуллар этэ. Бу хатта көмүс үйэ көмүс дьоннору буолу бука анаатахха ол курдук сүрдээх улахан дьоннору ол бу жюрилааннар ол ыһыахха кэлэн сүрдээн киэргэппиттэрэ уонна таһыма да үрдээбитэ. Ол жюрилааһыҥҥа оттон туох да биһиги ол аксакал оҕонньотторбут оҕо курдук ол кинилэр дьүүллүүллэрин истэн, кинилэр ырытыыларын истэн, туох даҕаны сүрдээҕин дуоһуйан астынан ол оонньообут, көрүлээбит ыһыахтара этэ. Онньакынан ол ыһыах түмүгүнэн Оһоокой Хэмэн кинигэтэ таххыбыта кыракый брошюра. Ол брошюраҕа ол ким Баһылай Петрович Малдьаар киһитэ устубут игин туохтара киирбит этилэр, чабырҕахтара эрдэ устуталаабыта киирбит этилэр. Онто оһоҕо Хэмэнтэн ол кинигэтэ кини били бу дойдуттан баран иннэ тахсыбыта онон хата үчүгэй эмиэ биир түгэн буолбута. Ол кинигэтин презентациятын буолбута бу кулуупка. Уонна ол кэнниттэн оттон туох төһүрдээх элбэх биһиги били студиябыт хаҕаланааһына ол студияҕа хаалан хаалар материаллар бөҕө мунньуллан билиҥҥээҥи дылы утум ситим хас ханнык бу халаа халаа үлэлээбит бу биһиги ыччаттарбыт кэнники көлүөнэбит билигин даҕаны ону халҕаан тэрийэн үлэлии хамсыы сылдьаллара киһи кэрэхсиир үөрэр Уонна оттон бу утум итим өссө да бара туруоҕа уонна бу үлэлээбит үлэлэрэ олох өссө даҕаны үйэттэн үйэлэргэ сыаналанан, өссө даҕаны көмүс материаллар буоланнар бу биһиги саха киһитин, саха норуотун олоҕун үйэтин уһатыахтара диэн баҕа санаалаахпын. Талба талааннаахтар түһүлгэлэрэ народнай фольклорнай коллектив тойуксуттарын толоруутугар эҕэрдэ тойук. Биһиги биир дойдулаахпыт Николай Васильевич Дьаархан өҥ буоруттан силис тардан, Таркаайы нэһилиэгэр үлэһит быһыытынан уһаарыллан тахсан, ситэн силигилээн, үйэ аҥара саха фольклорун хомуйууга, бэчээттээн таһаарыыга уонна олоҥхону научнайдык үөрэтиигэ олоҕун анаабыта. Кини фольклорга аспирантураны аспыта. Онно дьоҕурдаах эдэр дьону ылан үөрэтэн, кандидатскай диссертацияларын суруйалларыгар сүбэннэн көмөлөһөн, аны атын сирдэргэ конференцияларга кытыннаран, наука дьонун кытта алтыһыннаран, бу үлэлиир институтугар үлэлэтэн, учуонай буолалларыгар аартыктарын тэлэйэ аспыта. Махталлаах үөрэнээччилэрэ кини кэриэһин толорон, туолбатах ыра санаатын олоххо киллэрэн, олоҥхону 21 томнаах «Саха боотурдара» диэн кинигэ оҥорон сиэрийэннэн таһаарбыттара. Николай Васильевич Емельянов оскуолатын салҕаан, инникитин даҕаны кини сырдык аатын ааттатар, айымньылаах үлэтин салгыыр эдэр учуонай-фольклористар тахса туруохтара диэн эрэлбит улахан.